Vaata, Eesti vaatame on üks jõukene olemas, üks parimates parimates kogus. Nüüd jäävad kõik suure võimsus maa peal. Teist on kõrtlemine vanast. Kõrana tõrda võisid. Nüüd on kits koti ja sarve teas. No, ja siis ta on mõned ütsemad siia Näed peab kohanud vaata. Natuke nüüd rõbedad ka nopid. Nüüd on konka osas. Nüüd on kõik kona tõrrel. Nüüd on kardab tööl. Nüüd on vesi ja see tuli juhas. Nüüd on vesi ahju ja see tuli juhas. Tuli juhas tähendab harrastu siis või? Kaer, raske kaer. Korne vares, püüd nokka. Kiine siputa. Kiibu. Ehk pühi. Siin on nüüd kõrge. Varane ja ne vares püüd nokka. Kiine pühi. Nokka. Varane püüd nokka. Siitab nokka, aga ei. Varajane vasikas läheb metsa. Paska suunest pandud. Varajane tähendas nagu siis. Varajane läheb siitab selles mõttes. Varajane vasikas läheb metsa. Paska oli siis. Nii käis rõas vanasti. Võtke oma põrne. Varajane see. No seda kõik see siia maalegi, mitte et seda rakendatakse. Vara naadetakse, hiia mõtetakse. Hiia on saarut. Hiia on saarut. Võtpa niidi. Hiia. Nojah, hakkas hakkas siit torma võja järgi mõtel. Jama juba oleks kõik nagu. Seda... Naistega nimi oli... ...populaarne. Ja rutsa ka nimi oli. Tädi rutsa. Need on vist keelustud osa, mis vanasti kõlasi vaadatakse nagu meelega alvast vaadama hakata nagu. Hilja kirjusse varavesile saab enne minikaasi. Hilja kirjusse varavesile saab enne minikaasi. Kaua kitsus elab. Pian saaks arut hilja saab ilu saab pila palla hilja kirikas ära hilja viru saaks ära saab pila palla pila palla Hilja saab ilusaks pea saab pea olla, et seda nüüd pikku jaksidi võtteks nagu ja teelub ka pea tähendab ju vahevata otse pea nagu ja siis on pilla valvata ja siis on
kes kannatab kaua elab umbes sama mõte. Iga kus see vara veskile saab nii tagasi. Hilja kus see vara veskile saab nii tagasi. Araks siia veel patate. Mõni mu kasulikus just veel väike nina nips. Ja siis veel piisad asjad. Kaua kitski elab. Kaua kitsiidus no, pole sooviline küsimus ka arve. Kaua kitsiidest laulad või vaesed varad jagad. Kaua lühikest laulad või vaesed varad. Näe, see on see nende valimine. Kaua tehakse kaukene pea tehti pilla palla. Kas on kotti ka peab, läheb kott kaskeks. Viska maha läheb isegi kõrvutavjas. Kaua isa selle loogika järgi siin tule, ma peaks oma töö tegelikult valmis tegema hoopika mulje nagu siin vandestule. Et see ei olegi mõeldud täiesti, et nii me teeme, siis ei saa valmis nagu. Nagu irmis hakkama tegema, kuidas ma saan. Kui niukene projekt, et kogu maailm kohe, mis ma pea seda tegema hakkan nagu. Aastat pole venna keset. Siin lauda noorte üks selgitus selle kohta pandi. Neid olete erineva kultuuriga niimoodi sinna võtmise ristmik vaide sellele teete. Aastat, et meie vana kaks saavas. Ossa on rasni ala. Aastat, et meie kaks saavas. Kas selle saada aasta teeb mehe vaks kaks lapse kaalaks? Päselt vossa rahv. Ega ma ei vaada, ma ei vaada. Ei tohele nutma, vau. Nutma, nutki kohe. Visa, ta on nii loll. Ronni. Karvin tagjad tema isa. Muutu kohe, siit ta kasvas küll hästi loodas. See jäi hästi läbi saamise. Enti, ma ei tegele. Idi. Aga...
aga mis on iga, muidugi on iga me jätma küla kõrval teadvad, mis seal lasti. See jäi, see on teistpoodi. Hea küll. See kõlab ju nagu see on väga ohtlik nimi ka teha, et on see nutma aga tead miks see on nagu milles näendab see ikka mis nagu see ongi vaata kui noore teeb inglis selles inglisti keeles see on nagu inglis keeles see ongi heitima No, see on nüüd pärimalt, kes nime saa selle pärja riputavad. Tema sellest aru seal. Aga peab ikka pahal elan nimega, noh. Siis on pahe tema ajal joon, et põhjustanud talle depressioonis valitusse suand. Ja seal lapsed on vanem kohtus. See üks pärast kohtus, et ta on faktor ja nüüd ema kohtus. See on Ja ei tea, no. Ja, aga siis võib näidavalt teha, kui see on teema, aga kui sa arvad kunagi võib olla näiteks mingi lontus samal positsioonil, sa ei saa positsiooni kasutada, see ei või tunda keegi teist sama töökohal, kes on mingi uinu üline, vaata. Ja mõtlema, no ma olen näinud küllik vaakalda. Ma olen olnud, ma olen praegu sõnud, vaburad eli, kus sa oled.
huvitas sellel kultuuril niimoodi, et ta neile ütled, et siis on maasel kere, et siis ta küll ei tule nii asja peale, et inimesed kui oma kodus on. No see on just tähele panna, et see ei saa moodi enne muud teada maalased, on samamoodi. Nendele muidugi... No ei ole nagu omamoodi oma kool, aga... Läks nüüd ees enga, aga see on siis kui natuuri peal, aga... Ütleme, kui ta kuulsin, siis... Ma ei noh, olen... ...pärast kokku või mis asja või... Asja mõttes peale, et ei saa pielu makka, kui on rasi jääda. Mõtab te laua noored, see tuleb üle vaata. Et see hullumine. Eks ta suur solva, aga on tegelikult. Eks ta ei ole nüüd hea juus. Ühtepid sina enne, kui vaidu tegid, et tema selle peale, et sa kuriteo tegid, noh. Jäksi juba paneb, sest tigu päeval oli kõri rõõõ. Siin on seks. Jään kätte, siis kui mul see roheline hakkab. Siis ma püsin tagasi. Või mõnda omas natuke. Mul on roheline veel. Ei, no siis ongi kuritegu nomine, aga purjus peagas, kui sa kogema näed, kui sa purjus oli, see on tegelikult päris suur maa. Ja noh, kui teine magamine siin on, siin on hoopis muust, see on ju muud mentsioon.
aga te saadate emotsioonid. Aga mul on ka nüüd asjad olnud, kes taasu pidi teavad selle, mis teile tuli. See on päris edus. Ja oma peas lõuet, et peab uri, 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 et siis kui sa ühe korda vahed, kõik mis pidi vaata mõttes teos, siis ta teiste korda ka ja siis ta saadu reaktsiooni. See on nagu niukas, ta hästi õigus pole, aga tead, teise kohta, et seda näidis vaata, näe on ikka kuradi sili. Siin su aeva rindu puhe veel vaata. Ja sama hästi siin mõttes. Aga mul on ka nemad olnud. Meil ei ole teid asju vaata, et ikka nagu tuleb, see on päris selline omapärane värk. Noh, ma võtsin isiklikult vaata, ja ikka suutusust suuta lõpuda naine. Kui sa ei tea, see on ka. Ja siis ta paneb suuta ikka lõpus, siis ta küüdi noh. Kui ei keppi ole, siis kõik teid ka süüdi. Aga mõne on just näis olemaseks uudamist, siis teha, ma olen kohanud. See oli päris heider, no selles mõttes, et siis minu kogu filosoofi koori või sulle ette valmistada, see kui läheb. Võtsin oot ikka õigus oli, aga ma ei tea poole, ei pea õigus, et peal üldse paika parem. Noh, ma liigu elus, et ja ma mõtlesin, et see on täitsa, noh. Kuule, ma mõtlesin, et Alver, see kaua kits kitsiga, et see olemas niipidi kits kitsiga kaua elab. Sellepärast, et... Ma olen kuullut. Täällä on ikka kaukisiga. Vaatab, kaks lapse kasvatab. Vaatab, kaks lapse kasvatab. See on kui see evolutsioon või see, et üks nagu lihtsalt mõneb inimene ei tooda midagi. Kaks saavad elu jätkata nagu. Nüüd iga tulune kaks itse oleks onnes. Ja see on, aga noh, et tal on paraleel tähendusi ka. Parem aasta pool 2-8. Päev nüüd aasta paran. Siia ma olen kaartu väga. Ootam. Esimesest näidest. See on. Esimene naine minu arust see ongi nüüd asi, kui see tuleb maailmas olukord. Et ongi kõige esimene naine kõige meene üldse. Ja rohkem ei olegi võimalik saada.
parem. Sellepärast, et siin on kui üks samm olema. Üle kõik südame sõida. Kui ikne päev lööd üle praegu selle mehele, see on niimoodi, et kui üksi on, sa läksid sinna metsa või ennast võtma minna kokku. Mille näid seal? Ei, ma mõtlen nüüd olu, kas sa siis oleksin? Ei, ei ole siis. Ei, et sa pisse, aga ma räägin, et see juhtub nemoodi. Et kui naine jääks üksi, ükskõik, mis siin maailmas juhtub, tõpib, noh. Ei, ma ütlen, et tema võib kõrsa alvast juba tüsi jääb ju. Kas pigisid, et temaga juhtub kõik, mis kõrvale? Ja meiega ei saaks ma kõrvale mees siis on või? Okei, siin. Ei, kui ei ütlema mõelda, et teine mees on. Ei. Ma noh. Ongi, teine mees. Ah, vandust. Tütri isa oled, muidu ta õige mees. No, ta on ikkagi, siis on kahtane, kui ei ole. Füüsiliselt võib see elu, aga peab võtma alati, kas siin ka on. Ei, ta ei peaks ikkagi, see ei ole loogiline, et pere peab olema vajenema suuremaks pidev. Kas ta saab? See oli ikka õige värg. Ei. Ei, no oma võivad, aga siis ei ole, kui ei sõrgu perekorda, ta võite kõik oma läbi. Ei, no kuidas see kõik. Aga ta meid kardab. See on midagi valesti, jah? Ei. Midagi on. No see on normaalne öelda, selles mõttes mulle ütles üks tüdruku see, tüdruku enna ütles, et viimase mehega tegi meid või tähendab, et tüdruk ütles, et tema enna tegi viimase mehega niisugust asja, et see mingi viimane sellest rääkida. Lihtsalt jooks, et ette ära vaata, et siit tegi ära, kui päriselt midagi paaste peaks tegema, et siis oskaks öelda, mis võib edasi juhtuda. See seda tehti enne seda, kui tüüdse midagi teha juhti, kui kõige viimase olid mees, noh. Aga ma ei see mõistlik niisugust asja. Ma ei saa, et kui midagi on, tõetub maha. Aga lubasid küll, aga kuidas sa midagi siin maha lüüd praegu? Ei. Midagi juhtu, mis sa mõtled? Ei tee, ma mõtled. No selle jama ongi. Ei tee. No aga mis siis kuidagi saaks? Kas sa appi saaksid minna tüüta? Ei saaks. Ei tüüta. Abi, tähendab, jah, abikaasa. Kas abikaasale... Ei, no, aga kui su abikaasa
ta nüüd peaks sind, kui, kui ma meed kõrvalt ära su, siis ei läheks või? Need on hoopis ainult see teot näiteks, mis on... Ma olen kuulis ees, kui vennal käes, näht, kui vaidest see oli. Oota, vabandust. See ongi kuri naine lahama, aga mul olgi täpselt, ma sain, et ma maan. Kui peaks oma naisega, kui nii on, tema siis pani kaamera palkas meil ja nägi, et ta ei teis mehega. On normaalne. Ma ei viisi rääkida, jah. Ei, ma võtlen see armastuse, mille aga oli võibolla pärin, siis sa saad ju teie armastuse ära pandu. Temmastuse kõvesti pidema võibolla, kui tegi teie armastuse aitab. No ei aita selle kaasa, et ainult armastus tegema, siis püsiks mõttes ikka läheb. Armastus maailmas on, paremaks saab nagu nii, aga... Mõttes ka aru. No kui sa saad teise armastusega aidata. Siks see filter, mokk vahel, see mul käib püma värin, et kas teil, kui ma näen selle. Päris või palju, siis praegu... Sa kruisi see paper või nüüdne vastu. No see ei, see neil on lihtsalt tarkust, aga mees nimetas seda viiakta, et üldse suudaks nagu sest rääkida. Aga te kui mõtlema hakkad, et jaga nüüd suur elaga koosöö vaata kogu selle planis. Nemad tulid siia meie sinna ja siin töö ära ihar. Ei olu vaata veel kassa. Vähemalt ütlevad meil õige albumist nagu. Selle peale üldse, et see jääb ära nagu ära lulla. See naine kui. Ema mis sulle või? Ei ka, vaatas ka ju võtta mis vastupidile. Aga saa kui. Kui ma ei ole.
Kui läheks praegu ja mingisugune, ütleme see, mida see kõlata. Meiste kogi ette sa uksed suletud. Näe, ta toob pigu peesse, nüüd kõne vansõna. Üllad elu õpetad. Mõtle, kui nii palju vana sõnu oli, siis vanast niimoodi rääkime enam kõttu endaga. Vaadu väga kasutuse on alusamist. Nüüd räägitakse mingi teine seal, mingit sai lugu, mis on teadmata lõpult. Iga on ole maasikas. On ole selle. Maari maasikas. Seda ütles mulle korrepäriselt. Ta oli ka seda äge. Kõike ma on Marjamaale, muistajad jään Marjamaale. Igal nõmme see nimi, igal Marjal ise. Ka Mari enne haalangi kui kükseks saanud. No, nimi Marjade osas nõpetakse küll. Kes kõik sood solgib, kui Marjad maitseb? Ma olen esimesid ka niuksed. Me ei saa käitnud, ma võib natukene. Seni võtab lühike Marja mask. Nii kummardab. No see on ka, jah. Ega inimesed, et vaada, räägite lähti kätte, antakse ju tulkes võim. Ja mul see kui tulemas, siia mani natuke ainult olemas on, kuidas teha. Ma arvan, et uuesti. Kui ta peale teen, siis... Siitab saa räägi kokkuvõid asjad meelda, kellel ta ei tea, eriti palma. Aga võibolla meeldi kasutatu, aga peale tegemine aitab tuua uuri äidi ideid ja need tulevad ka võtmi tagasi meeldi. Kui teda mee koht jääb mitte midagi. Posite öeldi vanalandes. Okei,
Kuule, see meie hästi korral ütlenud, et inimesed, need inimesed ise endale met võtavad, selle peab ära käia mesi mina ja käitama, kui ma praegu mesilastel olla puhkava 5-6 aastat siis vaatab edasi. Nagu poodi lähed teised, kerete juba noh, kogu aeg, päeva ja noh, kui seda välja, aga ma ta ühjuks, et me siin Võtsepi inimesi ka nii selle mehi võib üldse nagu võtama ära. See on tegelikult päris orja ja orjastamine. Loomad ja oma mõned mõeldud. Ja see on nagu mõeldud. Aga noh, kui ta päris hea tahavad, siis nagu kõige seda mehe lausi on vaja hoida. Ja aga... Neil oli maa sees kõnasi pesad, aga need on palju tehu ära ka veel kes nüüd pesadur. Aga nüüd uud.
No, pero lõpus ta ega elus ainult ära, kui lõpuks, et kui siis peab olema täis koos, mitte kogu saada. Peano. Siis see on nagu minu ema viie erinev kõik lapsi enne. No, see kuidas sa saad peale kogu, no. Kuidagi kogu, mis sa mõtled, kuidas sellest suhtud? No, see on normaalne. See on normaalne. See on normaalse alus. Aga seal tuleb nüüd vaadata, kas see karun, et ta suga ei ole. Järelikult mida ei nagu veider. See ei ole tulnud ka nagu, sest vaata kui purjus peaga teaks, siis vahed seda vahest nagu. Päris laps näiteks vangiskeli või noh, see ei nüüd... Maa, kogu väga ja küll, kui ta ei nagu ei... No see... Aga nad ju kui tiimed on küll ja kutunud siin siis. Kui sa nagu ei olnud, see oli ka muidugi, kui on võistki jätanud sõbalik, aga see põigil võtsid kõige hullema variandi imisega, aga tegi poolest, noh. Võime, kui sa armastus on inimene, läks siis peale hull midagi. No ega ainult seksi põhjus võin juba kodelda. Ega ainult seksi pärast ma arvan, et on viisakam minna kodelda, kui ma naist tüütan nagu. No, et muidu peaaegu mõtlu, kui ise koer oleks vaatasid ka vaatada, pere siis tungib mingi teine energi. Ei, no, üldse üles energi, et pere sisse vaatasid.
No, minu maal on ikka tõtlus igalt, kui inimese on normaalsusele sattunud annud siiatriliselt, kui nad oma vahel saavad lii. No põhjus, see võib ka nii. No mis seda läbi võida, no koos nagu inimesed, vaid siis arvab inimesele tead, aga inimesed teda enda ümber, kes lähedased on. Ja eriti ei jääks võid mõni siin enda eemal, kui ei ole uus kogu on ümbest enda ümber on. Kus eriti tead, et siia siia jätta pere üklis välja, kui ta on elus väga oluline olnud. See on loogiline, päris inimest tegelikult on nii, et tegelikult on saanud oma pea. Mulle,